ЖихӀад операци, бакъ дийцича, сайн дагадогӀучу агӀор дуьйцур ду ас. ЖихӀад операци иза 1996-чу шарахь йовха хан яра иза. Йовха хан яра иза. ТӀаккха май бутт чекхбаьлча дарий те аьлла хета суна дуй, и Аслан Масхадов шен кхоллаелла ойла ю, и гучуйоккхуш оцу ЖихӀад операци дуй. ТӀаккха юха и совещани гучуяккхира цо иза Веданан районехь, цхьана ламаца ехаш йолчу юьртахь дуй. Цигахь йоккха совещани хилира цигахь дуй, цигахь массо а, цигахь хила везаш волу баккхий командирш бара цигахь дуй. ТӀаккха юха шен и цо лаам цигахь гучубаьхча, массо а цунна реза а хилира. ТӀаккха Аслана цигахь и атта хир ца хилар, тӀаккха цигахь вай болуш болу ницкъ буй, тӀеоьцу дуй вай долуш долу хьолаца вай и дукха вай иштта дӀаяхьа езаш хилар дуй. ТӀаккха Аслана цигахь аьлларг хӀун дара, шина кӀирнах дуй, мелла кӀеззиг шина кӀирнах эцу чохь латта дезар ду вай. Ткъа сан вай аьтту хилахь кхаа кӀирнах мел ялта бу аьлла ду операци. Ну, шаьш чудоьлхучу хенахь мелла иштта дуй, герз хӀума алсам хилча дика хир ду аьлла дуй. ТӀаккха юха цигахь иштта массо а агӀор шен командирш дуй, и ницкъ мел бу, мастаг хир ву, тӀаккха массо а ма цигахь дуй, дийцаре дира цигахь дуй. ТӀаккха цигахь вовшахкхеттарг 850 стаг вара цигахь, бергал ваьлларг дуй. ТӀемалой бац бохург дацара иза, оцу заман чохь тӀемалой цига ван йиш ерг йоцург, и совещани йолуш, и вовшийн хӀинца зӀе ма яцара оцу заман чохь дуй, вовшийн тӀекхача хала дара дуй. ТӀаккха иштта цигахь вовшахкхетта оцу командирш юкъахь, вовшахкхетта тӀемало оццул вара цигахь дуй. ТӀаккха Аслан шайн операци дӀайолаеш, кхин а шен накъостий хир буй, кхин а муджахӀидаш буй хаьара Аслан дуй, хӀунда аьлча со хьойла а дацара иза оцу заман чохь. Оцу заман чохь цул хьалха цо тӀаьхьа и главный штабехь коьрта хьаькам вара оцу заман чохь дуй. Цул тӀаьхьа цо хьалха. ТӀаккха иштта и май бутт чекхбаьлла дара аьлла хета суна совещани йолчу. Юха цул тӀаьхьа цхьа я кӀира даьллехь, ши кӀира даьллехь, мел хан ялийра ца хаьа суна, бакъ дийцича, хӀинца дагадогӀур дац суна дуй. ТӀаккха оцу Борис Ельцин бохуш, оцу заман чохь оцу оьрсийн президент вара дуй. ТӀаккха цунна реза воцуш, оппозици эр ду-кх вай дуй, цунна иштта лаьтташ цхьа инарла вара цхьа Лебедь бохуш дуй. ТӀаккха оцу заман чохь оцу Ельцина цхьа барт карийна, цхьа юкъаметтиг карийна цо иза, Совет Безопасности олуш метте даржа даьлла охьахиъна цо цига. ТӀаккха оцу Лебеда ша цига охьахиъначул тӀаьхьа, оцу дарже хиъча, цо хаамийн гӀирсашкахь дуй. Цо билгалдаьккхира ша Нохчийчохь порядок ер хилар, тӀаккха ша иштта генерал ву ша, ша бан безаш бала тӀом бан хаьа шена, ша муха низам хӀотто деза хаьа шена, или цо доцца аьлча, Нохчийчохь дуй, ша цигахь порядок ер ю аьлла дуй, иштта шен дешнашца. ТӀаккха юха цо кечйина оцуьнца план эр ду-кх вай цуьнца дуй. Вай и совещани хиллачул тӀаьхьа, и совещани хиллий хууш санна шена дуй. И совещани хиллачул тӀаьхьа ши кӀира ду, кхо кӀира ду а ца хаьа суна, цо йоккха операци Нохчийчохь, вовшахтоьхна шен инараш буй, гӀазкхи, эрсий, цаьрца йоккха операци хьаьвсира уьш дӀа дуй. ТӀаккха цара дуьххьара динарг хӀун дара цара, оцу вай, оцу Веденский район, оцу направлени, оцу даккхий лаьмнашца. Цара шайн даккхий шайн транспортный беркеманаш ду, вертолёташ олу цара, эс тӀехьа дукха салтий охьабиссира цига десант олуш, оцу дуьххьара, оцу вай ламанца дуй. ТӀаккха и ламанца уьш шайн чӀагӀбеллачул тӀаьхьа, уьш оцу и десант охьавоссош, ярташкахь хьалхуьлуш нахана гуш дара, нах чӀогӀа боьхна бара дуй, ламанаш вай ле. ТӀаккха оцу инарла Лебеда аьлларг, юха наха бакъалла, хӀинца хила хӀора дол те кхунах долчул а, хиллачул, хила гиначул а, кхин хӀун гур ду техьа вайна? Иштта чӀогӀа цхьа боьхна хьаьвзира адамаш дац, оцу заманчохь ярташкахь дерш къаьсттина дуй, хӀетахь гӀийла деш дукха адам ма дарий вай дуй. ТӀаккха юха Уьш цигахь чӀагӀбеллачул тӀаьхьа юха оцу хьалха вай Советский Союз йолчу хенахь танковый полк яра, оцу Шалинский танковый полк олуш. Оцу меттехь дӀатардина дукха даккхий эскарш дара оцу оьрсийн цигахь. ТӀаккха и оьрсий, и салтий меттах баьхна хьалатаьӀина уьш, юха ма-хаъа, ламанца шаьш юкъе а боьхкина, тӀемалойн хӀаллакбийр бу шаьш, иштта план яра церан. ТӀаккха и Дала церан чекх ца ялийтира церан и дуй. ТӀаккха Дала аса тӀехь вай Маджайн боккха аьтту бира аса тӀехь, цунна тӀехь дуй. ТӀаккха Аслан ваьш дара агӀор виссира оцу агӀор дуй. ТӀаккха Зелимхий, Шамил, хӀокху Нижер олучу агӀор, оцу агӀор, короче, хьалавалар нисделира тхоьца цига дуй. ТӀаккха и оцу йоьдучу, и оцу гӀазкхийн операци йолуш детташ герш дара, кегий а даккхий герш дара, оцу хьаннаш юкъахь тӀемалоша тӀеӀитталуш бара уьш. Аслана тӀеӀиттабеллера уьш дуй, Аслана тӀеӀитта момент яра цигахь, Аслан волчу тобанна тӀеӀиттабеллера уьш. Юха оццул церан дӀайоьдуш, оцу, и церан операци йолуш, Аслан шен постоянно оцу шен карти тӀехь болх беш вара, гӀаьлча долу хьуна сагатдеш шен операци, оцунна чӀогӀа сагатдеш вара, де йоьхна а вацара, дуй, массо а агӀор шен варкъе накъост хила ма веза, тӀемало вара Аслан дуй, кхин берш бара иштта. ТӀаккха юха иштта и операци цхьа кхин церан цхьа результат воккха, цхьа бух болуш, царна цхьа пайда болчу агӀор чекх ца елира вай оьрсашна операци, царна цхьа, уьш цхьа юьхькӀайчу кхуьйсучу агӀор чекх ца делира, гӀуллакх доццу аьлча дуй. ТӀаккха юха цара и оцу Лебедь шен хаамашкахь цо гучудаьккхичи, цо гучудаьккхичи, бакъ дийцича, нохчий хилла ца Ӏаш, и кхидолу къаьмнаш дуй вай, и пачхьалкхаш яц, уьш бара цецбевлла. Делахь, вайн нохчий тӀемалой оцу 94-й, 95-й дукха оьрсийн маттахь аьлча терахь дуй. Оцу Новый годехь, дуьнда вай доза ма девзинера, тӀемалой ма бевзинера, цхьа кхаа арми чу еана, кхо арми дуй, дуьхьал ваьлла кхаа-виъ стаг дуй, царна динарг дуй, массо а девзина ма дарий цигахь дуй. Оцу кхиболу къаьмнаш дуй вай, паччахьах дехаш долу царна. ТӀаккха уьш оцу карти тӀе а хьуьйсуш, цхьа куьзаг тӀе а хьийзош, нохчий оцу пачхьалкханий, оьрсийн пачхьалкханий тӀе а хьуьйсуш, вовшийн белш тӀе а Ӏаш дуй, бийла а беш, цхьа хӀума леладорий цара дуй. Шен цецбевлла оцу заман чохь гӀерташ со дуй. ТӀаккха уьш бара, и оцу, и Лебедь и заявление дича хаамийн гӀирсашкахь, делахь хӀинца хӀун до те церан дара, оццул болу тӀемалой хӀинца хӀун готу до те аьлла дац. Оцу цигахь цхьа хӀума доцуш, и гӀуллакх чекхделира гӀуллакх дуй, оцу цхьанна агӀора, оцу оьрсашна цхьа, церан цхьа дийца хӀума а долуш, царна цхьа уьш баккхийбе болчу агӀор чекхделира гӀуллакх дуй, Аллах ца далийтира церан чекх. ТӀаккха цул тӀаьхьа Аслана юха хӀора тӀемало, совещани хилла волу тӀемалочуьнга хӀора шен оцу цхьана денахь массаьрга кехаш дӀасадахьийтира цо дуй, цул тӀаьхьа дуй. ТӀаккха иштта оцу гӀали чу баха безар хьокъехь дуй, муьлхачу денахь хир ду и гӀуллакх, массо а агӀор тӀе яздина дуй. ТӀаккха юха массо а оцу командираш, шен болу, шен тӀемалой буй, уьш оцу гӀали юххе ехаш ярчий, гӀали юххе ярчий, цига ма дӀа а оьзнера тӀемалой буй. ТӀаккха юха оцу Аслана биргалдина долу терахь дуй, оцу терахьца массо а оцу гӀали чу вахара дуй. ТӀаккха гӀали чохь и тӀом чекхбаьлча тӀаьхьа чу боьлхуча оцу вай командираш деш долу къамелаш, шен кечбелла, шен хаза кечбелла, параде долуш кечбелла хьалабевлларш, тӀаьхьахӀиттинарш, вайн гирх цул тӀаьхьа дуй, уьш мел хаза кечбелла, цхьанна боьхна боцуш дуй, параде боьлхуш санна, чӀогӀа хаза кечбелла бара-кх уьш массо а агӀор, цул тӀаьхьа вай и тӀом чекхбаьлла хилла йолу касийраш тӀехь вай хьаьвсаш бахий аса дуй. ТӀаккха иштта чу бахар нисделира вай дуй, оцу гӀали чу бахара иштта. ТӀаккха хӀора тӀемалочун дагахь хӀун дара, делахь сой бен веанехь те хьо чу, хӀунда аьлча буьйсанна чу баханчарна, делахь сой бен веа кхаьчча те хьо чу, аьлла иштта дара дагахь дуй. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀаболабелира тӀом, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дуй, тӀом дӀаболабелира гӀалахь дуй. ТӀаккха оцу буьйсанна и цхьа жӀаьлеш леташ дуй, гӀали чохь дуй, таппа чӀогӀа тийна дара, ламаз чохь дуй, хӀунда аьлча оцу заман чохь ара волуш стаг вацара, ван бан аьлча, свет йолуш иштта къегина ма яцара гӀала оцу заман чохь, ша йоха йина иштта хӀума дара оцу заман чохь. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа тӀемаш, маьӀ-маьӀна тӀемаш ерш детта доладелира, тӀаккха массара а чӀогӀа чубеанчара чӀогӀа дика дакъа лецара чохь дуй, Ӏаламат чӀогӀа дуй, цхьа ледара чекх ца ведара чохь дуй. ТӀаккха и чӀогӀа тӀом дӀабоьдуш буй, и гӀар ма даьллехьа, ша ву и тӀемало юххехь бехаш берш, дехьа-сехьа берш дуй, ша верг вай цига йитина кечйина вай цхьа коридор яра, вай оцу гӀалахь бехаш болу вай и бахархой бу, уьш арабовла, лазийнарг, чувогӀучун чу ван, шайн коридор йолуш ду чӀогӀа, чӀогӀа цхьа хьекъал кхетаме операци яра дуй, Ӏаламат чӀогӀа дуй. ТӀаккха юха эцу чохь тӀемаш дӀадоьлхуш, тӀаккха оцу оьрсаша чӀогӀа юкъахь даккхий уьш байаршна элисталера оцу керста нахана юкъахь дуй, шаьш долу долчу меттехь, иштта цхьана дийнахь, шина дийнахь, иштта тӀемаш дӀадоьлхуш, оцу гӀазкхаша аьлларг хӀун дара, хӀора шаьш шуьца переговораш мегар дуй, алара цара дуй, шайн тӀехӀитта болу хьаькамаш бу, шайн генералаш бац, цара дага а ца буьйлуш, шаьш болчу меттехь шаьш шуьца переговораш мегар дарий, алара цара дуй. ТӀаккха юха шаьш толамехь доций хаьара царна дуй. ТӀаккха юха вай хьалхабелла болу командираш бу, цаьрца переговораш йора, юха цара иштта цхьа ши момент дуьйцур ю ас дуй. Оцу заводской агӀор яра моьтту, цхьа шестой отдел меттиг яра цигахь дуй. Цигахь бара оьрсийн салтий бара цигахь дуй. Цхьа нохчашца бара аьлла хеташ ву со дуй. ТӀаккха цигахь цара элира, иштта шайн переговораш лара дац. ТӀаккха юха вай командираш бац цаьрга. ТӀаккха юха цаьрца переговораш йича, цара бохург хӀун дара, шаьш аша хӀинца шаьш шайн керахь долу шайн табельный оружие, шаьш шайн Ӏедало шайга елларг. И табельный герз, цуьнца цхьа магазин олу, цуьнан тӀедуьллуш долу диск чохь шайн патронаш долуш. И цхьаъ, и цхьа герз, и шайн табельный оружие, герз шайга аша арадаккхийча, хӀокху чохь долу хӀума шаьш шуна дӀа а ло, хӀокху чохь дукха алсам, хӀокху чохь герз ду шуна, массо а хӀума ду шуна хӀокху чохь дуй. ТӀаккха шаьш шайна дала ца лаара шайна дуй, аша шаьш шайна юххехь болуш болу ФСБ яра моьтту суна оцу заманчохь цигахь. Шаьш цаьрга дӀалахьара дуй, шаьш оцу арадевлла дара, шуна тӀом ма ца лаара шайна, алара цара дуй, элира цара дуй. ТӀаккха юха командираш цаьрца иштта реза а хилла, уьш цара ма боху, церан герз, цара бохучу агӀор дуй, церан низамехь дуй, уьш шаберш ара а баьхна, уьш цара бохучу метте дуй, цара ФСБ яра царна юххехь, хьан хетарехь дуй. Уьш цаьрга уьш вай, и цхьа школера бераш дуй, хӀу тӀе хьалха тӀе да. Оцу кеппара вай царна бега а бегна, уьш цхьа стройно, уьш бега а бегна, шайн царна дӀабелира уьш цаьрга дуй, тӀемалоша уьш дӀабелира. ДӀабелча юха тӀаьххьара шайниг чоьхьа ма ваьллехь, церан ямартло, бухахь берш боху уьш. ТӀаьххьара шайн салтий чоьхьа ма ваьллехь, чу ара герз туьйхира цара, вай тӀемалой бац царна тӀе. Вай Делан къинхетам цхьа лаза ца веш, весалуш, хӀума нисделира цигахь дуй. ТӀаккха юха кхин цхьа случай, иштта случай ю, оцу вай, оцу церан правительственный дом дара, оцу заманчохь, оцу гӀали чохь долу правительство ю, оцу ЗовгагӀе ду-кх вай, цуьнан цӀийнехь, цуьнан юххехь ФСБ, МВД йолуш. Цигахь нисделира иштта и хӀума дуй, цигахь нисделира дуй. Иштта цигахь, иштта чубахана кхоалгӀачу, доьалгӀачу дийнахь дуй, оцу гӀазкхий и шайн и правительственный дом латто аьтто ницкъ ца кхечира церан, и правительственный дом дагийра церан, даже и латто, цунна дола дан аьтто ца белира церан дуй, и дом дагийра церан. ТӀаккха цигахь дукха церан оьрсийн салтий буй, уьш байира цигахь, дукха дуй, байина хилла цигахь дуй. ТӀаккха юха цара иштта шайн и салтий байинчул тӀаьхьа цара иштта шайн переговораш йинера вай, иштта шу реза далахь аьлла дац. Иштта юха шайн переговораш ечу хенахь, вайнаш церан тӀе-тӀе боьлхучу хенахь, иштта цара а динера, тӀе-тӀе кхачале, иштта герз тохар нисделира цигахь дуй. ТӀаккха герз тохар нисделча, юха и шайн тӀе-тӀе вогӀуш вале, царах кхоъ хилла моьтту суна, вайчарах шиъ хилча тера ду, тӀе-тӀе воьдуш церан переговораш беш берш буй уьш. ТӀаккха юха иштта и цара и герз тохар нисделла, уьш юха церан переговораш дӀасабевлла уьш цигахь, юха связи бевлла уьш, иштта шаьш шайн агӀор ду доьхна долу герз, иштта аша юха переговораш йира вай шуна лаахь. Юха тӀе а баьхкина, юха шайн переговораш хилла, цигахь долу шайн декъий шаьш дӀахьур дара цигахь дуй, шайн дӀадахьийта аьлла дуй. ТӀаккха юха декъий аша дӀахьур ду, цаьргахь долу герз, цаьрга хилла долу герз аша шайна хьадеачхьана, вай нохчийн тӀемалой буй цара. Иштта цхьа условие хӀоттийна цигахь дуй. ТӀаккха юха иштта муха а, короче, юха цара оцу гӀазкхаша шайн байина болу салтий дӀа а хьуш, церан хилла герз хьакхарна хьа а луш, яьккхина видео ма ю оцигахь оцу заманчохь дуй. Иштта шаьш болу-болчу меттехь, со хӀун ала гӀерташ, и оьрсийн салтий вайца тӀом бан лууш а боцуш, оцу заман чохь дуй, цхьа чӀогӀа боьхна, кхерабелла, кхерийна дуй, иштта цхьана агӀор Дала, короче, иштта чӀогӀа нисдерг хӀума ала гӀерта со дуй, массо а агӀор дуй. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа, юха и йоккха хан ялале, аса юкъа иштта дуьйцу, дуьххьара денош ду аса дуьйцуш дерш мега. ТӀаккха юха и Пуликовский бохуш вара цхьа временный исполняющий эр ду-кх вай, цхьа хан хӀоттийна вара цхьа главный, оьрсийн салтий бу, царна тӀехӀоттийна вара Нохчийчохь дуй. Оцу заман чохь цхьа хан хӀоттийна олу-кх цунах дуй, временно. Цо 48 сахьт делира. Шо ара ца довлахь, шаьш пес йохйийр ю аьлла дуй. ТӀаккха таханлерчу дийнахь пес хьан йохуш гуш дара цигахь. ТӀаккха иштта долчу хӀуманна хӀинца ахь иштта ойла йича дац, хӀинца оха дуьне тӀехь хилла болу тӀемашка хьаьжча, шен чу веана волу стаг вац, и тайпа условия хӀуттуш яа яц. Шо дӀа ца гӀахь, оха шу хӀаллакдийр ду олуш дуй. Наоборот, шен тӀамца чу веана волу стаг, цунна и мила дӀавахана кхуьйлуш, го бой хӀуъа дай, стаг хӀаллакван Ӏалашо хуьлу оцу нехан ду. ХӀокхара шаьш байа чу беанарг дӀабахчахьана, дӀаболуш бара цара, масала бахий аса, дуй, оцу деш долу къамел дуй. ТӀаккха юха цо 48 сахьт делча, муха дӀа муха ца вац, хьан дац цигахь дуй. Мелла алсамбевллера тӀемалой дуй, мелла алсамбевллера тӀемалой. ТӀаккха юха оцу вай, оцу оьрсийн, оцу пачхьалкхера цхьа делегаци ду-кх вай дуй, уьш вовшахкхетта, уьш муьлш бара царна, оцу заманчохь бара дийцча дуй. Уьш Аслан тӀе, Аслан кара а вина, Аслан тӀе а баьхкина уьш дуй, хӀара тӀом еш шуна, тхуна оьшуш тӀом бацара вай беш бара тӀемаш. ТӀаккха иштта тхуна хьалха дӀадерза а лаьара шайна дуй, гӀуллакх дуй. Муха а церан хилла долу къамел хӀинца суна хуур дац, аьшпаш ца боьдуш дуй со церан. Ну, муха а шайн и тӀом сацо ойла яц, оцу нахехула гучуяккхий оцу оьрсийн хьаькамаш бу, оцу Кремлехь болчара, оцу заманчохь дерг ду аса дуьйцург. ТӀаккха Аслан цаьрга аьлларг хӀун ду, шун лахь тӀом бу, шун лахь машар бу. Аслан. Иштта шен дуй. ТӀаккха юха, иштта юха и ша и Нохчийчохь ша и порядок йийр ву аьлла волу и Лебед кхин ма эхь ца хеташ, оцу ша аьлла дешнаш дуй. ХӀинца муха хӀара тӀом дӀаберзо хьокъехь, цара и Нохчийчу а ваийтира, Аслан царна Хасавюртахь дуй, цаьршинна вовшахкхийтира уьш цигахь, массарна гина хӀума ду вайн, цара договор подписать йира цигахь дуй. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа церан хилла долу договор муха дара церан, хӀинца вай комендатураш кхоьллина дуьххьара, гӀазкхий, вай нохчий комендатураш кхоьллина дуй, оцу царах иштта дуй, тӀаккха шу, юха цул тӀаьхьа шайн милиция кхуллур ю, шайн правительство кхуллур ю, тӀаккха шаьш дӀагӀур ду Нохчийчуьра, иштта шайна иштта цхьа эш санна арадовла ца лаьа шайна, но вай цхьа барт хилла, вайн юкъахь цхьа барт болуш, ша дехьа церан реза а болуш, вовшех долу, иштта вовшех эш санна, короче, дуй, иштта лаьара шайна, шаьш эш санна арадовла ца лаьара шайна, Афганистанехь санна. Иштта дара церан гӀуллакх дуй, цара и дина долу и соглашение дуй, и вай йиъ комендатура а кхоьллина, оцу гӀалахь долуш, вай йиъ районе, кӀоштехь цигахь. А цигахь, Ленинскехь олуш оцу кӀоштехь, со вара комендант дуй, тӀаккха Октябрьскехь Умаров Ӏийса вара мел комендант дуй. ТӀаккха Заводскохь дуьххьара Балавде хӀоттийра, Белой Балавде хӀоттийра цига комендант. Йо, тӀаьхьо и цуьнан Хьасан царна хийцавелира и шиъ дуй. ТӀаккха Хьасан цигахь, и, йо, префект боху бира цо цигахь, и цуьнан фамилия дика ца йогӀу суна бакъдерг. ТӀаккха оцу Старопромысловскехь Курбанов Ӏаьрби вара, Дала декъал волу дуй. И хӀоттийра цигахь дуй. ТӀаккха Аслана и соглашение шаьш и подписать чекх ма бевллехьа, и гӀуллакх кхочуш ма хиллехьа, тӀаккха оцу вай оцу гӀалин шахьарехьа коьрта комендант Жима Асланбек, и воккха Шелара валар, оцу заманчу Исмаил Асланбек, Жима Асланбек волуш хӀоттийра цигахь дуй. Коьрта комендант цигахь оцу вай шахьарехь дуй. ТӀаккха юха и ша ду, и вовшах тоьхна долу эскар, вай оцу йоккхачу атта хьалдахара цига цхьа маьждиг долуш, цхьа майда яра цигахь дуй, цхьа маьждиг долуш юххехь дуй. ТӀаккха оцу юьртахь тхо хьалакхаьччи, бакъдерг оцу нехан чӀогӀа цхьа муха эр ду и дуй, самукъадаьлла дуй, самукъадаьлла дуй, цхьа буьйлуш, боьлхуш, боьлхуш берш бара, самукъадаьлла боьлхуш бара уьш хеташ, самукъадаьлла дуй, чӀогӀа хаза дара Ӏаламат чӀогӀа дуй. ТӀаккха юха цигахь цхьа кхаа дийнахь Ӏий тхо цигахь, ну, гӀалахь позици лаьцна оцу заман чохь, гӀаш хӀун до ца хаьа бохуш дуй, хӀокхерца дош догур ма деш тӀаккха. Нис ма ца ло хӀокхерца дуй, мох хьаькхча жим гал ма долий хӀокхерца. ТӀаккха юха оцу цхьа кхаа де даьккхина ма цунна оцу йоккхачу АТХ дуй. ТӀаккха юха муха и оьрсийн инарлаш шаьш соглашени тӀехь и кхочуш хиллехь, ну, и цхьа сихо еш бацара уьш дуй. ТӀаккха Асланбека элира, хӀорш шайн хӀуманна сихо еш бац, нах ша вахана вистхилла цаьрга. ТӀаккха вай юханехьа оцу гӀала чу даха деза вай аьлла дац. ТӀаккха юха шовшех кхетта, юха цо и къамел дина цигахь, тхо юха гӀала чу, юханехьа чу даха ваьлча, гӀазкхаша доккха, доккха орца даьккхина дуй. Оцу гӀала чу кхача дуй тхо новкъа, уьш илла-билла аьлла, тхо юха новкъа юха дезий цигахь дуй. Иштта ата. Юха иштта муха, короче, иштта и вукху, оцу гӀалахь, короче, даккхий тӀемаш хилира цигахь дуй. ТӀаккха бакъ а дийца деза, вай чу бан вай муджахидаш буй, царна юкъахь дукха уьш вай цхьа баларш дукха ца нисделира цигахь дуй. Лазораш, баларш дуй. Ну, бакъ а дийца, и Аслан кечйина и операци чӀогӀа цхьа хьекъале дуй, цхьа массо а агӀор цхьа дӀанисдина гӀуллакх дуй, цхьа хьекъале грамотно олу цунах оьрсаш дуй, чӀогӀа иштта дика кечйинера и дуй. ТӀаккха и кечйина дӀахьуш болу командирш буй цигахь, хьалха болу командирш вайн бевзаш болу, уьш дукха бу уьш, хӀинца цхьа шина цӀе яьккхича, биснарш бисча, цхьа нисма ца лой вай и дуй, ша верг вайн тӀемало бевзаш бу вайн Дала мукъ лахь дуй. ТӀаккха цара дукха чӀогӀа шайн тӀедиллина дехар дукха чӀогӀа кхочушдира, оцу командиран бага хьаьвсина тӀаьхьахӀиттина болу тӀемалой буй, цара кхочушдира. Хетий хьо? Оцу весаволчу къинхетамечу АллахӀа Дала дӀакхелхинарш буй, оцу чохь дӀакхелхинарш буй, оцу весаволчу къинхетамечу АллахӀа цул хьалха, цул тӀаьхьа оцу жихӀад операцехь, оцу весаволчу къинхетамечу АллахӀа декъал бойла уьш дуй. ТӀаккха и кӀентий ца хиллехь дуй, бакъ а дийца деза, оцу вай юьхьӀаьржа хетта там бара, оцу гӀали чохь дуй, и кӀентий ца хиллехь цигахь дуй. ТӀаккха Дала мукъ лахь, ткъа шен хьекъал дагадуьйцу стаг олу-кх вай дуй, цундела шен хьекъале хьажий мах хадабо оцу хӀуманна дуй. ТӀаккха таханлерчу дийнахь цунна мах хадийна, кхин цхьаммо ца хадийна, къинхетамечу АллахӀа хадийна цунна мах дуй. И жихӀад операци, и масал ма дай, хӀинца тахана командири, оцу командирна тӀаьхьа лаьтташ болу хьаькамаш буй, церан оцу командирна тӀаьхьа богӀуш болу и вай, и тӀемалой буй, церан барт хилча хӀун хуьлу, АллахӀа гойтуш ду и сурт, кхетий хьо? Ткъа таханлерчу дийнахь Дала чӀогӀа и хӀума цхьа, ну, тӀаккха хӀинца и вай барт хилча, кӀезиг долчу дакъано дуй, барт хилча, хӀун до, хӀун хуьлу, оцу жихӀад операци ма гойтий и дуй. ТӀаккха кхин гайтам, кхин вай хьуьлла йина кхин операцеш ю вай, цул хьалха, цул тӀаьхьа а дуй, оцо ма гойтий и дуй. ТӀаккха иштта и хӀума ду. ТӀаккха оцу вай Аслане, оцу Лебед бохуш, оцу инарло йина соглашение тӀехь, Нохчийчохь Ӏедал кхоллар нисделира вай дуй. ТӀаккха оцу комендатураш бара, шен тӀедиллина дехарш кхочушдира, дан ма деза. ТӀаккха и кхочуш, оцу гӀали чу бахале, оцу йоккхачу АТА йо, и дагадеъна лаьа суна, оцу йоккхачу АТА Аслан ван а веана, хӀора комендант, хӀора оцу комендатурехь болх беш болуш болу тӀемалой бу цаьрга, шега-шега мохь ца бетташ, шега-шега дуй, бан безаш болу болх, низам чекхболу безар царна дуй. И вайна иштта шу низам чекхдолахь, шу ю шуна юьхь, аша кхидӀа аша вай нахана, вай лелийнарг, вай эрна ца хилли, ткъа вайна оьшуш хилли, шу ду шуна шадерг и низамехь чекхдовла дезаш дерш дуй. ТӀаккха иштта шайн тӀедиллина долу декхарш, иштта дика, цхьа ледара доцуш, олий цунах дуй, иштта чекхдовлахьара шу аьлла, цхьа цо чӀогӀа дехар дира цо цунна. И массо а цунна дехар иштта кхочушдеш, массара а бакъ а дийца деза, дика чекхвелира цигахь дуй, комендатура долу бераш дуй вай, чӀогӀа дика оьзда чекхделира дуй, массо а агӀор аьлла гӀерта со дуй. ТӀаккха иштта чекхъелира-кх и жихӀад операци дуй, оцу весаллачу къинхетамечу АллахӀа вай рицкъанаш цӀа а дерзадойла, Дала вайн юкъахь барт марзо ма эшабойла вайн дуй. Дала къинхетам бойла-кх вайх дуй.